Eite i nuntakna a manphatna tua Topa i hong thawhkikna hang hi. Haksatna om lo hi lo hi. Haksatna teng tua Topa in ah sihna hong zo khin ta hi. Jesu bek thoto sak lo, nang le kei zong tua sihna pan thoto ding hi hang. Amen. Tua Topa phat khawm ding hang. Halleluiah. Vuk bang hong ngosak hi, hong siangsak hi, sihna in zong len zo lo hi Jesu. Nungta hi. Vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh tawh sisan hang hi ei Topa. Na sisan hong pua in tho lo hi lecin tuni ko i nuntakna in man nei kei ei Topa. Thokik lo hi lecin Topa, kote i nuntakna in man nei kei ei. Ka lasakna uh, ka thugenna uh in man nei kei ei Topa. Lungdam ung ei Topa, lungdam ung ei. Lungdam ung ei Topa, lungdam ung ei. Nangmah hong kipiakhia hi kote tang ding nong nusia. Na nuntakna uh na kipiakkhiatna hang lungdam ung ei Topa. Ko le ko kitan ding hi leng Topa, mawhna liamma tawh kidim in tua na tel manin nangmah nong kipiakhia hi maw Topa. Lungdam zen mah si ung ei. Ka min zong gen zo kei ei Topa. Ka min zong gen zo kei ei. Nong itna Topa. Halleluiah. Halleluiah. is worthy. He is worthy. Oh, he is worthy. He is worthy. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, na min pahtawi ding kilawm ei Topa. Oh, nong thawhkikna hangin a kote in man nei ung ei. Oh, na thu manpha ka pulaknate un man nei ei Topa. Tuni-a nong thawhkikna hangin a Topa, a neu pen, a hai pen, a pil pente nangawn man nei ei Topa. Oh, lungdam zen si ung ei Topa. Lungdam zen si ung ei maw Topa. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. The praise. Worthy is your name. Is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your Tua Topa khutbetna tawh pahtawi khawm ding hi hang. Pahtawi ding a kilawm pen tua i Topa bek hi. Min lian ding a kilawm pen tua i Topa bek hi. Oh, vangliatna tawh a mang ding a kilawm pen tua i Topa bek hi. Sihna len zo lo in ah, a thokik a hingkik tua i Topa in pahtawina ngah ding kilawm hi. Oh, halleluiah. Sihna len zo lo, nang le kei a dingin a hong thokik, nang le kei man neihna dingin a hong thokik tua i Topa in pahtawi ding kilawm hi. Oh, kilawm, pahtawi ding kilawm, phat ding kilawm, pahtawi ding kilawm. Oh, na kilawm, na kilawm. Leitungah haksatna om lo hi lo in ah, gimna kichuak lo ding hi lo hi. Ahi zongin ah tua hun ciangin ah i Topa Jesu ei a ding thawhkikna ngaihsun khawm ni. Nang le kei i haksatna teng mah, i thuak ding teng mah thei khol ahih man tua teng tang ding amah hong sihpih in ah, hong sihsak in ah, tua sihna in len zo lo, eite suahtakna dingin hong thokik tua Topa khutbetna tawh pahtawi khawm ding hi hang. Amah bek thokiksak lo ding hi hang. Nang le kei zong i haksatnate hong khamah ding hi. Tua mahmah in hong veng in teh ci keng. Ahi zongin tua thawhkikna sungah ei zong thokik ding hi hang. Tua Topa in suahtakna hong pia ding hi. Tua Topa in na mailam hong honsak ding hi. Tua thawhkikna in ah, oh, nang le kei a ding lampi hong honsak khin zo hi. Lampi hong siangsak khin zo hi. Tua Topa pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah. Oh, nang bel thei kei, ken bel phat lo in om thei lo hi. Tua i Topa phat lo in om thei lo hi. Haksatna om lo hi ahi zongin, tua haksatnate tua ken Topa phat veve ding hi. Amah hangin ka nuntakna in man nei hi. Amah hangin kei tuni-in ah hih ciang dong nungta zo hi. Oh, halleluiah. Lungdam ing Topa. Nang na lian hi Topa. Ka lungsim sungah hong suak lai-in ah tua Topa tung lungdam ko khawm lai ni. Na lungdamna zahzah tawh awngto inla Topa tung ko in. Na kiangate kiang na gen ngam loh thu tuni-in Topa mai-ah puak in. Oh, haksa sa in ah kizo vet keng Topa na cih thu Topa tungah puak in, amah tawh tho khawm dingin amah hong sam khin zo hi. Oh, halleluiah. Ha, ci kilawm Topa. Phat lo in om thei kei. Oh, phat lo in om thei kei. Pahtawina ngah ding kilawm. Oh, halleluiah. Lungdam ung e. Lungdam ung ei Topa. Midang i upna tawh a kibang lo ding nangmah nong thawhkikna tuni-in nangmah kong pahtawi uh hi. Christianity uniqueness nangmah nong thawhkikna hi Topa. A dang ka kisak theihpih ding uh om peuhmah kei Topa aw. Tuni-in nangmah nong thawhkikna in kote i kisak theihpihna, ki-attanpihna hi ei Topa. Tuni a tel nai lo mah leh Topa, tuni mahmah nangman na lawng inla, a telsa in inn lamah hong ciah kiksak ngiat ta in. Nangmah hangin lungdam ung, nangmah hangin nuam ung ei Topa. Minthanna le pahtawina khempeuh nangmah hong pia zo ngiat ta ung. Jesu Khazih min suangin ka hun neih lai khempeuh na tungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tuni nang le kei tang dinga a si Jesu Khrist thawhkikna a muak thei a dawn thei dingin pawlpi mimal kim khat ciat Topa'n cidamna hong pia ahih manin nakpi takin Topa min phat masa hi. Tuna thuzaksak ding pawlkhat aw, i pai ma-in ah maitang thak muak ding om hia guai? Aw, hi ua, Pa Khual le Nu Muang Boihte hehpihna tawh dinsak vo le. Haihpuaih lam pan hi ei mate, lungdam ei, cidam a nong kikhop thei uh. Ina tua le Raleigh lam pan Pa Mung Lekte innkuan zong. Koi, hehpihna tawh ding dih vo. Ei, nakpi takin lungdam ei. Tua lo a dang om, i um hia guai, khuadang pan? Aw, ya, tangvalpa Sian Dal hehpihna tawh ding dih o le, Florida pan mate. Florida i ta Colorado pan, Florida pan mate. Florida pan pai Sian Dal zong nakpi takin lungdam ei. Tua lo, hong kihel thei lo mate, pawlpi mite, state dang a omte ahi zongin ah, khuadang a om nasep hanga khuadang a omte zong hong phawk ung cih tuni-in hih lai mun pan hong pulak ung ei. Ina tuni pawlpi in ah kikhop man ciangin ah nek le dawn kivaihawm in ah, kikhop man ciangin ah a diakdiakin, nupi papi a tang zang zaw deuh le khangnote in mate nasem huh pai in ah i hun man ciang i tutna teng hem semsem in ah tutphah a lo deuh sabuai gual in maw, mipi in a na lak kal in ah, a tut theih nadingun mate, tua na sepsak leng cih huhna ngen sawnsawn nuam ung ei. Nek le dawn ding vaihawmsak Satau Yui Committee te tungah zong nakpi takin pawlpi min tawh lungdam ko ung ei. Ko upapi tegel bang buaisak vet lo in ah amau, tuate bek hi lo a beisate zong maw, Satau Yui te in ah nasep upat dangte i nasep hong huh mahmah na hih manun nakpi takin lungdam ko ung. Tua khit ciang, aw, naupangte in tua ka gen na tel uh na. The church going to provide our happy dinner, okay, after the church. We're going to enjoy for our happy Easter Sunday dinner. Okay, tua khit ciang a nihna zaksak ding, camp vai maw, camp vai register kibawl, tampi in bawl khin, mi 34 bang kingah khin in ah, a lang khawng kingah pan le kilawm mate, tua ahih manin ah a cian laite in zong a hehpihna tawh i formte fill up in ah, siamahnu tung ahi zong, Pa Cin tung ahi zongin ah i ap theih nang tua kiphawksak kik hang ei. Tua khit ciang, nunga mate, Kawlgam zinlinna hang, oh, wah, Pa Cin pute zong ka mu le vele, a nung pen ah. Hehpihna tawh ding dih vo, Pa Cin pute nupa zong. Ama Winston-Salem pan maw. Ei, lungdam ei. Weh a dang om lai leng hong pulak mai vo maw. Lungdam lua hang ei, pawlpi mite tua dana nung ciah tangtang uh mate, nung kikhop tangtang uh ni thupi nite ah, nasep buai lo hi het loin maw, tuate nusia in a nung ciah tangtang uh pen pawlpi min tawh lungdam ko ngiat ung ei. Tua i thuzaksakna lut kik ni in ah, a thumna ah Kawlgam zinlinna hanga huhna i kidon mate, mimal kim khat ciat in i piakkhiat pen, pawlpi Viber group ah kikhah mah bangin 1745 kingah hi in ah, tua pen Kawlgam suma kikhak hi leh teng 80 kim a tung ding hi in ah, bangbang le ci-in ah siate le upa teng ka kikup uh ciangin teng 100 beek khak zo leng cih geelna um in ah, tua tawh, tua dungzui in ah sum khak nading phone contact sak a i sia sum in ah mate, Manli a um Sia Kam Hau hong contact sak in ah, sum khakna tawh kisai pen i sum kempipa Pa Lian Bawi le Pa Cin in tavuan laksak ahih manin amau tua zong nakpi takin i lungdam mahmah hi. In ah, den in a video clip tomno khat, hia lak ding i cih lem lo a cih vatna tawh Viber group ah bel forward khin ing in ah, ahi zongin ah lem kik ahih manin maw, ka thugen man ciangin ah tua video clip tomno khat minute 5 maw khat hi in ah, en khawm ngeingai ni in ah, tua khit ciang department dang pan thuzaksakna nungzop nading uh kigen nuam hi hang ei. In ah hih tawh kisai in ah den ciangin zong video sungah hoihtakin ngai le hang in ah hatthotna tomno tawh siapan, Sia Kam Hau in thuahsak ahih manin nakpi takin amah tawh zong lungdam in ah a piakha mimal kim le innkuan kim pawlpi tungah Topa in a kiciangtan lo mate ama thupha a henhen a tahtah in ah hong thuk kik ngiat ta hen ci-in hih lai mun panin ah pawlpi in thupha hong paih leh lungdam ko ngei. Mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Video clip tomno etna nei ni maw le. Topan pawlpi le pawl America gam Charlotte khuapi ah a om Shalom Zomi Baptist pawlpite na taklam khut uh hong len ing. Topan pawlpi le pawlpi mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Mandalay khuapi nong veina uh tawh, Mandalay a zinlinna hanga gentheih haksatna thuakte na hehpihna uh hangin Pastor pa tungtawna nong khak uh sum tengzate ka khut sungah na na ngah ing. Tuate ka na hawm kik uh a, mi tampi takte lungdamna khitui luangin hong sang kei uh hi. Hih Mandalay nong veina uh pen mi gentheih haksatna thuak mite na khualna uh, keimah le ka innkuante zongin pawlpi mite in Mandalay-te tangin ah lungdamna hong pulak ing. Topan thupha hong pia ta hen. Topa Jesu in ah Mate a lian 5 a neu 5, a neu 7 ah, midang a hehpih theite in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in zong hehpihna mah a ngah kik ding uh hi. Tua ahih manin hih gentheih thuakte hong hehpih, hong angvan Shalom Zomi Baptist pawlpite, hih Lai Siangtho tungtawnin Topa min tawh kong gen nop ah, pawlpi ahi zong mimal khat ciatte mailamah Pasian in note hong hehpih ngiat dinga, hong khual ngiat dinga, Pasian hehpihna pawlpi tungah, mimal khat ciat tungah hong tung ding hi cih um ing. Moab mi Ruth in Judah mi Naomi, a pasal om nawn lo, a nih uh a pasal tuak a si. Ahi zongah Ruth pen nungak no, khangno mahmah lai hi napi in, Naomi hehpih ngiatin Bethlehem dong va zui in, Naomi a zuih nadingin a biaknate nusia, a nu a pa a u a nau nusia, a pasal neih dingte nusia, a khua tui nusia, a ngeinate nusia, milim biaknate nusia in Naomi nung va zui hi. A dang hi lo hi, Naomi hehpih lua mahmah in, ken amah kemin don kei leng kuan kem mawk ding teek lua ta hi ci-a hehpih a Bethlehem, Judah gam Bethlehem dong va zui in, Naomi i nek ding, a nih uh a nek ding ansangte va tawmin tua bangin a om. Lo neipa Boaz in a muh ciang hehpih huai sa ngiatin, nasepte kiangah, hua Ruth, Moab Ruth nu pen an na nek uhte zong an phel khat na pia in, tui zong amah thawl khat na pia un. Nan ante na at uh ciangin tampipi kiasak un. Tua hileh aman tomno khat a top sungin an tampi, buh tampi ngah ding hi, ci-in hehpih lua mahmah in ama hamphat nading bek gensak hi. A sawt loin Boaz in a zi dingin la-in tenpih hi. Amaute in ta hong nei-in Obed hong nei hi. Obed in zi nei-in ta hong neih leuleu teh Jesse hong nei hi. Jesse in ta hong neih leuleu teh David kumpipa hi in, David i pianna pipi khatin Moab Ruth numeinu hong om mawk hi. Tua pen thudang hang hi loin aman Naomi a hehpih takteh Pasian in Boaz hehpihsakin, Pasian hehpihna ngah ahih manin David kumpipa pianna pipi khatin suak mawk hi. Tua bek tham loin Topa Jesu pianna gui khatah numei khatin amah om kha hi. Tua pen Naomi a hehpih luatna, ama tungah hehpihna a ngah kik thupha hi. Hih Mandalay khuamite, genthei thuakte nong hehpihna uh hangin Pasian in Shalom Zomi Baptist pawlpi sunga innkuan tek le mimal tek Pasian i hehpihna, Pasian i angvanna, Pasian i ompihna, Pasian makaihna hong tung ding hi cih hih Lai Siangtho tungtawnin ka upna hong pulak hi. Topan Shalom Zomi Baptist pawlpite thupha hong pia ta hen. Nong sum khak uh pastor pa tungtawnin tengza ka khuasung tunteh lamdang sa ing. Mandalay a tung ngei lo zong honkhat om ding. Tuate a diakdiakin ah a si a liam a bai i cih pen namdangte, Kawlte, mivomte, Kalate cih khawng hi. Ahi zong ei Zomite in ah tua namdangte i hehpih ngiatna pen hih Lai Siangtho ah zong bang gen hiam cih leh midang a hehpih theite mah ci ngiat hi. Ei a dingah midangpi khat vive uh hi. Ahi zongin note neihval lamval hi lo a, phaltaka hih a dingah nong piakkhiat uh pen Shalom Zomi Baptist pawlpite tungah Pasian a lungdam mahmah hi cih tuni-in ah hong pulak nuam ing. Thungetna ah zong hong phawk ing. Biakpiaknate Topa in hong ompih henla, Pasian vantung nopna pawlpi sungah mimal khat ciatte inn sungah a thakin hong tung ta hen. Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Sometimes you just need a moment. Self-care has never been Halleluiah. Halleluiah. Khat vei lai. Halleluiah. Lungdam ei maw? Pasian hong piaksa, Pasian kiang pana hong luang thuphate apna nei ni. Lai Siangtho simna nei ning. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theihna dingun note tungah a kisam khaici hong guanin a pungsak ding hi. I simkhiat Lai Siangtho Topan eite adingin ah thupha hong hisak ta hen. Sumpite apna nei ni. Sihna in lencip zo lo a, a thokik vanglian Topa Pasian, na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni-in ah Topa nangma kiang pana hong luang thagui thatang tawh sepna bawlna pan ahi zong, Topa Pasian, nangman thupha nong pia a, sawma khatte citpiaknate le building a ding ahi zongin nangman thupha nong pia a, a hunhun in ah piak theihna thupha nong piak manin na tungah lungdam ung. Hong pia na tate tungah cidam ludamna hong piaksak inla, a pungsak ding nangmah na hih manin ah Topa nangma hehpihna a thaka ka san semsemna uh nong hihsak ding. Hih sum le paite hangin ah a puk mi, lamkhial mi, a mangthang khate in ah nangma kiang hong tunlawhna hisak ta in. Na tungah lungdam thu ko-in Jesu min tawh thu ngenin kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Mihing hih zah ding i awt neu luai guai. Leitung hong tuisia zong ka kammal mangthang ngei lo hi. Ka zo zo hi, leitung ka zo zo hi. Pasian tungah singlamteh tung kik aw. Suakta zo hi, mawhna pan suakta zo hi. Vangliatna le minthanna tawh tho hi, Jesu hang bek hi. Vangik khua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Leitung hong tuisia zong ka kammal mangthang ngei lo ding. Ka zo zo hi, leitung ka zo zo hi. Pasian tungah singlamteh tung kik aw. Nuam maw kei mate guai. Tuni bel special mahmah sam bel mate. Nam kim hi ei. I hunte hih ciang kalsuanpih biakpa Pasian in ah vangliatna, ukzawhna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni in ah hih lai ang kikhawm mimal khat ciat lungsim, pumpi, kha damna, tawldamna, nopsakna thupha, suahtakna thupha Topa'n pia kim ciat ta hen. Thungetna ken a gingkhia in ah nei ning. Vanglian kong bia uh Topa Pasian, 2025 kum a dingin ah Jesu Khrist singlamteh tungah kiphaltakin ah a nuntakna pia-in mihingte Topa Pasian aw, tawntung nuntakna ka ngah theih nadingin ah a nuntakna a piak bek hi loin ah kivui-in vangliatna tawh thokikin tu laitakin ahih leh kote adingin ah Pa Pasian ziat lamah tu-in siampi lian pen, sitni lian pen hong sepsak Jesu Khrist thawhkik ni siangtho sungah hong kikhawm mimal khat ciat Topa nangmah in ah a thakin thupha hong piaksak ta in. Jesu Khrist thawhkikna Topa Pasian aw, lungsim tawh nial lo hi mah napi in ah gamtatna tawh a nial lai teitei ka om khak uh leh tuni in ah ka lungsim uh tawh, ka gamtatna uh tawh Jesu Khrist thawhkikna a um a sang bup dingin ah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Tuni hih lai mun kikhawm mimal khat ciat lungdam ung. Hong kikhawm zo lo, state dangah, khua dangah om mimal khat ciat ahi zongin, damlohna hangin ah zato inn sungah omin ahi zongin ah, tua hi kei leh tuni in ah nasepna hangin ah vai tuamtuam hangin ah biakinn sung tung zo lo mimal khat ciat nangman thupha hong piaksak in, na hopihna awnem zasak in, na it mahmahna, na hehpih mahmahna Topa nangman a thakin phawksak ta in. Hun khat ciangin ah kote tawh biakinn sungah a nuamtaka biakpiakna a nei thei dingin thupha hong pia kim ciat ta in. Pawlpi sungah naupaite i zon ah natna satna tuamtuam a nei mimal khat ciat nuamtuam in ah dam siangthona thupha hong piaksak in, bek tham lo in ah nau maitang thak a ni a hun tun ciangin ah cidam takin ah ka muh ka muak theih nung Topa nangman thupha hong pia in. Pawlpi mailamah ka maban uh khempeuh a ministry te hi ta leh mission sepnate ah hong lawhcingsak in, na zia na tong bangin ah a kalsuan thei semsem dingin ah nangman na tate Kha Siangtho lamlahna hong zui siamsak ta in. Singlamteh lampi hong zui siamsak ta in. Na khut sungah kong ki-ap uh hi. Pawlpi sungah dingin ah zat dingin ah nong piak sum le pai, van le nate, van khempeuh tuni in ah a thakin thupha hong piaksak in. Hihte ah lungkhamna, sinkhamna lam hi zo in ah nangma minthanna, nangma hoihna, ka muhna, ka telna uh ahih theih dingin zong Topa nangman thupha hong pia in. Tu laitakin ah hiah ka sanggamte uh biakinn zangin ah Topa, kote biakinn ka zat khak uh ka lungdam tei uh hangin ah, aw Topa Pasian aw, ka lunggulhna bangbang uh zong za a za ka gen ngam lohna uh nangmah in ah ka maimialna uh a thei pen Topa nangmah hi teh. Tua ahih manin Topa Pasian aw, Israel mite adingin ah Topa meipi a khin Topa nangmah na hih manin ah, kote lamlak, kote mun ding, mual ding Topa, ka meipi uh Topa nangmah in ah hong khinsak ta in ci-in nong hehpihna kong ngen uh hi. Ka meikhuamte uh Topa nangman khinsak ta in, na hoihna tawh hong tuamin lamlakin hong makaih in. Tu-in ah Topa Pasian aw, pawlpi sungah hotkhiatna ngah nai lo mite in ah hotkhiatna ngah theih nading, thuman thutak a lunggulh lote in ah thuman thutak hong lunggulh theih nading uh thupha hong piaksak in. Pawlpi sungah khami in Topa Pasian aw, khat le khat ki-it in, kihehpih in ah, kitelsiam in ah, nangma thu sungah nuam a sa, a khangto pawlpi, mite adingin etteh hoih etteh cing a suak dingin ah pawlpi mimal kim Topa nangman thupha hong pia kim ciat ta in. Ni khat ni tak ciangin ah leitung mun tuamtuam ah, aw Topa Pasian aw, mission sepna lampi tuamtuam tawh mission a sem zo dingin ah nangmah in ah na pawlpi nangmah in lamsang ta in. Tu laitak building kisapnate nangma khut sungah ngap ung. Ka vai khempeuh nangma khut sungah ngap ung. Kote tha tawh a pianna ciang, ka hih theihna ciang uh hih i mah ta se ung, nei zo nai mahmah lo ka hih manin ah nangmah a kisam lai khempeuh ah na vai nangmah in ah na pawlpi vai nangmah in ah hong hawm in ah, nangma na, nangmah in suakta takin ah nong sep ding utin zong nong hehpihna kong ngen hi. Tuni in ah Topa Sunday School camp ahi zongin kum khat sung Topa Pasian aw, pawlpi in ah sep ding bawl ding ka neih ka vai khempeuh uah a lamdang nong ompihna, nong tonpihna hong musakin, hihte in ah Khazih minthanna, kote lungdam kicinna, nangmah kong itna uh, nangmah kong upna uh, nangmah kong muanna uh a liat semsemna, nangmah tawh ka kizopna uh a kip semsemna ahih theih dingin ah thupha nong piak ding lunggulhin, sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu ngenin na khut sungah kong ki-ap hi, vanglian Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Khai le, nuam ang i mataw. I hun tua ciang kalsuanpih i biak Topa min i phat hi. Tuni pen a diakdiakin ah special mahmah mataw. Worship la nuam ei. Bangbang ahi ta zongin ah lasate, i cingte phuai ahi zongin ah mataw, kicing taka sumpi hong apsak Pa Thang tungah zong nakpi takin lungdam hang. Tua le Nene, thuzaksakna hong nei ahi Chairman Pu mataw zong kicing takin ah thu hong zasak a, Mandalay panin ah Sia Kam Hau video tomno hong lahna zong i theih hi mataw. Mipi a lungkimhuai tak dingin ah hong vaikhaksak gelna hong neihsak ahi Sia Sum mahmah zong good idea mahmah ei. Mipite i lungsim tel mahmah ih cianga na sum uh koi teng a tung hiam cih na theih nading vua video tawh hong lak lian hi in ah kidot kikkik tan pa lo maw. Lungdam mahmah hang. Neneute, Nu Sasan, Nu San nute i zong in ah nakpi takin lungdam ei. La siam uh cei mataw, exercise la kawmin a hoh la khawng na sasa neu hiam a. Pa Suante nupa hi zongin, Pa Suante innkuan ahi zongin ah nakpi takin lungdam hang ei maw. I biak Topa Pasian in ah mimal kim thupha hong pia hen aw, a pauan khempeuh hong pai mimal kim ahi zongin ah, set van len khempeuh ahi zongin ah hih project tha kipan a kuamah khempeuh panmun nei khempeuh zong na gim na tawlnate uh Topan hong thuk kik ngiat hen aw. Kicing takin ah huam thungetna hong neihsak ahi i siapa tungah zong lungdam thu i puak hi. Tua le pawlpi khuaiza mataw, tua zong nasia mahmah ei. Mailam hunah a tam theithei i pai nading mataw, tua zong hahkat to lai ni ei. Tuna hunpi lam siamahnu i sam dinga, siamahnu in ah hun a man ciangin ah nek le dawn a dingin ah thungetna tawh hong helpah ding tawpna, hun khempeuh ama khut sungah a ap suak ding hi hang. I theih den a Chairman Pu hong pulaksa mah bangin ah hun man ciangin ah nupi le naupang teng ci ni mataw, nupi le naupang teng pusuak phot dingin ah, khangno a tangzang papi teng tawh hiah sabuai i an nek nading bawl phot leng cih mataw, tua kipulak pak hi ni ei le. Lungdam ei le, khai le guai ding dih ni ei, siamahnu khutbetna tawh muak dih ni ei. Lungdam mahmah hang ei le, siamahnu hun a pia ni. Lungdam ei, na tu kik nai kei vo maw guai. Halleluiah. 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 I vekpi in ah Happy Easter Sunday thum vei ci khawm ni maw? Khat, nih, thum. Happy Easter Sunday. Happy Easter Sunday. Happy Easter Sunday. Lungdam ei, i vekpi in ah tu kik ni. Topan mimal kim khat ciat a thakin thupha hong pia ta hen. Pasian in thupha hong pia in 2025 kum thawhkik ni cidam taka hong dawnsak i biak Topan minthanna le pahtawina tang masa ta hen. A nai a gamla, khangluite pau le a khual a tual panin kikaikhawmin, tunin hih ci bang hun hoih hun manpha sungah cidamna hong pia a, hun manpha hong ngahsak i biak Topa min phat khawmin, amah pahtawi-in, ama hoihna pulak khawm thei dingin mimal hih zang kaikhawm i biak Topa min phat masa hang. Gamlapi pekpek pana hong pai ahi dena upate cih mah bangin, Pa Mung Lekte innkuan ahi zongin, Pa Cin Pute innkuan, Pa Lang Cinte innkuan tungah zong lungdam mahmah hang a, hih khua sunga hong kikhawm pai thu um mi mimal kim khat ciat ahi zongin, khuadanga um kikhawm thei lote zong phawk hang ei mete, khuasung pan kikhawm thei lote zong phawk hang a, i umna ciatah Topan kemin, mailamah ama min phat khawm thei zel dingin hun a sak ciang, hiah sanggampa mete, Florida pan zong lungdam mahmah hang ei mete, gamlapi pekpek pan hong pai mete, sanggampa tungah zong lungdam mahmah hang ei guai. Sian Dal Topan thupha hong piaksak ta hen. Mailam hunah Topan hun a sak ciangin hih ci bangin a kikaituah zelzel dingin, hun manpha a ngah khawm thei zelzel dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khai le guai, thaitha bel a kibawlsak hi khang in ah, Pasian kammal i zahtakna in i vekpi in ah dingto ding hang a, Pasian kammal simna a tam simsim mun nih khawng nei ni. A masa in Lungdamna Luka a lian 24, a neu 6 pan 7 simkhawm ni. I vekpi in ah khat, nih, thum. Hih lai-ah um nawn lo hi. Kithosak zo hi. Galilee gamah a um lai-in note kiangah thu hong genin, mawhnei mite khut sungah Mihing Tapa kipia dinga, singlamteh tungah kithatin, a ni thum ni-in hing kik ding hi, a cih thute phawk un, a ci uh hi. Mun khat sim lai ni, Korin masa a lian 15, a neu 1 pan 8 simkhawm lai ni maw. Khat, nih, thum. Sanggamte aw, note kiangah ka hung hilh, note in hong sangin kiptakin na let uh thu na phawk kik ding uh ka deih hi. Kei hung thu pen lungdamna thu ahi hi. Note in kiptakin tua lungdamna thu na let nak uh leh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Tua hi kei leh na upna uh a mawkna ahi hi. Kei tungah a hung kihilh a thupi pen note tungah ka hung gen sawn a, tua in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrih singsi-in kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin a ni thum ni-in Pasian in hing kiksak hi. Tua ciangin Peter kiangah kilang a, a zomah sawltak 12te kiangah kilang hi. Tua ciangin thu um mi 500 val tungah thakhatin kilang hi. Tua mi 500 valte pawlkhat a sih khit tei hangin a tamzaw nungta lai uh hi. Tua ciangin James tungah kilang a, tua banah sawltak 12te tungah lang leuleu hi. A tawpna penah kei pen a ngeina bangin a suak lo naungek tawh a kibang hi napi-in kei tungah zong hong kilang hi. Amen. I vekpi-in ah tu kik ni. I simkhiat Topa kammal, Topan thupha a piaksa a kammal, tuni-in eite tanciat a dingin Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Khai le lungdam mahmah hang ei mete, Pasian in thupha hong pia in, cidamna hun manpha hong gelsak a, tu laitak i lungsim dam lo pawlkhat zong um ding hang a, i gam i leitang khuahun, dena huhna i piakkhiatna mete khuahun tawh kizui-in khuahun siatna hang ahi zongin, i gam i leitang ki-ukna hoih lohna hang ahi zongin, leitungah haksatna tampi tak um in, tua khit ciangin ah, i gam, i Kawlgam bek hi loin hih gamah zong mete, California zinlinna ahi zongin, New York kim tengah vanleng kia zel cih thute khawng hangin i lungsim buai in ah, lungkham in lungsim dam lo pawlkhat um kha ding hi hang ei guai. Tuni in ah, i dam lohna pi mah tawh Topa kiang zuan leng, hong damsak nuam i Topa hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. 2025 kum thawhkik i dawnna hun sungah a thokik Jesu Khrist vangliatna thupha mimal kim khat ciat tungah hong tung ta hen. Tunin i thulupi dingin ah bang teel ka hiam cih leh, Jesu Khrih thokik zo hi, nungta takpi hi. Halleluiah. A nungta Jesu Khrist a biate hi hang. Topa in minthanna tang ta hen. Leitungah biakna tampi tak um ei guai. Biakna neuneu zong pawlkhat umin, biakna lianpi zong 11 bang um a, tuate lak pan a lian zaw deuh li bang ki-um a, biakna tuamtuam umin, tua biaknate in Pasian nei tek ei. Makai nei tek uh ei. A Pasian uh si-in tuni dong thokik hi kici khat zong um lo a, ahi zongin Khristiante biak Pasian, tapidawte biak Pasian, nang le kei biak Pasian si-in singlamteh tungah kikhai a, leizungah kivui-in, hanah kivui-in, ni thum khit ciangin sihna in lencip zo loin gualzawhna tawh a thokik Jesu Khrist i Topan minthanna tang ta hen. Nang le kei biak Pasian ahih leh a si Pasian a biate hi lo hang a, a nungta Pasian, a hing Pasian a biate hi hang. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tunin i biak Pasian thokik ahih manin Pasian taktak ahihna hong lakkhia hi. Topan minthang ta hen. Thokik ahih manin sihna in zo zo lo a, sihna in lencip zo loin, sihna tungah a gualzopa a biate hi hang. Topan minthanna tang ta hen. Tuni-in i biak Pasian, a nungta Pasian thokik ahih manin nang le kei mawhna hong maisakin, sihna hell tung ding kim lai, tawntung mun vangam nuam tun ding i Topa hi. Topa minthang ta hen. Sihna in lencip zo loin thokik ahih manin nang le kei hong piangthaksakin ah nuntakna thak ah hong kalsuanpih i biak Topa hi. Halleluiah. Tuni nu le pa, u le naute, tua Jesu Khrist, a thokik Jesu Khrist a um mi, thu um mi nang le kei i nuntakna sungah a um mi khempeuh bang ci ei ta? Thokik ding hi ci hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah a nungta Pasian bia i hih manin, a nungta Jesu Khrist um i hih manin, sihna in lencip zo loin gualzawhna tawh a thokik Pasian a biate, ni khat ni ciang ei teng zong i nuntakna bei ding a, ahi zongin ah i nuntakna a bei tawh khawlcip lo ding a, a thokik dingte hi hang. Halleluiah. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni. Tunin a nungta Pasian bia i hih manin, a nungta Pasian um i hih manin, a nungta Pasian phat i hih manin, tua a nungta Pasian hopih lehang, a hopih mite tungah, a sam mite kiangah an ne khawm, tui dawn khawmin ka um ding hi a ci i biak Topa hi ve aw. Topa minthang ta hen. Eite hong nusia ngei lo, nungta ahih man a tawntungah hong umpih den i biak Topa hi. Halleluiah. Tuni in ah tua a thokik Jesu Khrist, Jesu Khrist thokik takpi a nungta takpi ahihna nuai-ah thulu masa pen ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Jesu Khrist thawhkikna in ah a gensa kammal, a gensa thu a tangtunna hi. Halleluiah. A gensa kammal a lencip Pasian hi. He keep his promise. A promise a kem Pasian hi. Halleluiah. Mihingte in guai, nu le pate in i tate tungah promise pia thei hang ei. Nungakte in tangvalte tungah promise pia thei hang. Tangvalte in nungakte tungah kamciam promise pia thei hang. Ahi zong i promise a pelh theite hi hang ei guai. I tate kiang tua hong leisak ning ahih kei leh, summer ciang vacation pai ni ci-in a promise i piak hang, khuahun hang maw, sum le pai hang maw, thu khat teitei hangin ah kipelh thei ei. Ahi zongin ah a kamciam a pelh ngei lo a nungta Pasian a biate hi hang. Topa in minthanna tang ta hen. Tua a thokik Jesu Khrist tuni-a i Lai Siangtho simna om mah bangin ah, hih lai-ah um nawn lo hi, kithosak zo hi, Galilee gamah a um lai-in note kiangah thu hong gen in, mawhnei mite khut sungah mihing Tapa kipia ding a, singlamteh tungah kithatin ni thum ni-in kihing kik, ni thum ni-in hing kik ding hi, a cih thute phawk un, a ci uh hi, ci. Hih tengah i Topa Jesu han sungah a om laitakin, Nungin Good Friday ni nga ni i dawn khin a, Good Friday ni-in singlamteh tungah kikhai-in, singlamteh tungah kikhaina pan Arimathea khua Joseph in lakhia in ah, makaite kiangah, uliante kiangah ngenin a luang lakhia in ah han thak han ah vui a, tua han ah a vuihna ah Mary te zong pai ci ei guai hi numeite maw. I Lai Siangtho simna a tung lamah en leng Luka a lian 23 a neu 50 pan en suk le hangin ah Mary te tua numei tengin han dong zui ci ei guai. Han dong zui ahih manin ah, Sani ni Sabbath ni hong tawlnga uh a, tua khit ciangin ah Nipi ni zingsang zing tungin tua numeite Jesu luang en dingin, Jesu luang paknamtui a zut dingin hong pai uh hi ci. Tua numeite hong pai uh ciangin, bangci hiam cih leh a kivuina, a kongkhak a hukna tan 4 bang a pha ahi suangtumpi na kilikkhia khinin, tua khit ciangin ah a lutsuk vua le Jesu luang hawm na om nawn lo hi ci ei guai. Pawlkhatte in maw guai, hih tengah bang gen nuam i hiam cih leh Jesu Khrist thokik lo hi a ci a nial nuam pawlkhatte in tua numeite in hankhial, Jesu Khrist kivuina hankhial hi kha ding hi a ci pawlkhat leitungah om hi ei guai. Tua tengah bang gen nuam i hiam cih leh tua Jesu Khrist kivuina han, tua ei han evergreen banga mi a kivui ziahzuahna hi lo hi ei guai. Jesu Khrist i han ahih leh Arimathea khua ahi Joseph i han thak leina, amah bekbek a kivuina mun hi in ah, tua banah tua Friday ni-ah a vui-in tua numeite in zui tektek hi cin a tungah tetti um hi ei. Topa in minthanna tang ta hen. Han kikhial lo hi. Topa minthang ta hen. Tunin tua numeite in han a va et uh ciangin ah tua han ah Jesu om nawn loh ciang vantungmi puanpak a silh mi ning um hi ci. A gei ding vatin numeite lau mahmah in a um uh hi ci. A lau mahmah laitakun vantungmite in bang ci hiam cih leh dena i sim ahi, hih lai-ah amah om nawn lo hi. A gensa bangin ah thokik takpi hi ci mawk hi ei. Topa minthang ta hen. A gen kammal guai, Topa Jesu in a nungzuite kiangah, mipite kiangah tamveipi tak ka thokik ding hi. Ni khat ni ciang mihing tapa, migilote khut sungah ki-ap ding a, singlamteh tungah kikhai-in ni thum khit ciang sihna in lencip zo loin gualzawhna tawh thokik ding hi ci-a kam a ciam den i biak Topa hi ei. Halleluiah. Tua pen lungdamna Mate, lungdamna Marku le lungdamna Luka sungah a vekin kiciamteh a, ahi zongin ah, i hun a sau ding dah ahih manin ah mun khat beng sim pak ning maw. Lungdamna Mate a lian 16 a neu 21na ah, tua hun a kipanin Jesu in a nungzuite kiangah, Jerusalem khua-ah ka pai ding hi. Upate, siampi liante le thukham hilh siate tung panin gimna tampi ka thuak ding hi. Kei hong kithat ding a, ni thum ni-in hong kihingsak ding hi, ci-in teltakin gen a kipan hi ci. Hih tengah lungdamna Mate lian 16 a neu 21na sungah a gen mah lian, lungdamna Luka lian 8 31na zong kigen a, lungdamna, oh, sorry, lungdamna Marku a lian 8 11na zong, 31na zong na genin, tua khit ciang lungdamna Luka a lian 9 a neu 22na ah zong nungzuite kiangah a thawhkik ding na na gen hi. Tua a gen kammal, a gensa thu a tangtungsak i biak Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua khit ciangin ah a kammal a tangtungsak Pasian ahihna, Johan, lungdamna Johan a lian 2 a neu 13 panin en suk leng bang kimu thei hiam cih leh, kum sim kum sim a Judah mite in ah, a pawi neih thupi a sak mahmah uh hi, Paisan pawi hong tungin. Tua ciangin ah Topa Jesu zong va pai-in tua Paisan pawi sim dingin ah Jerusalem khuapi sung tung hi ci. Tua Jerusalem khuapi sung tun ciang Jerusalem biakinn naw, biakinn huangah hong lut a leh biakinn sung tengah sum zuak sum lei, biakpiakna a piak nading un ah ganhing kizuak in ah sum kizuak sum kilei in ah a um a muh ciang i Topa Jesu Jerusalem biakinn piang kitom hi ei guai. Tua sabuaite hong lumletin tutphahte hong lumlet a, tua khit ciangin ah hih banga na hih nadingin bang limlak ding na hiam ci-in Judah mite in lim a lunggulh mahmahte uh ahih manin Topa Jesu kiangah na ngen hi. Tua a nget ciangin ah Topa Jesu in ah Judah mi uliante kiangah bang gen hiam cih leh, Jesu in hih biakinn susia le uh cin, ni thum sungin ka dingkiksak ding hi. Lungdamna Johan a lian 2 a neu 19 pan maw. Ka dingkiksak ding hi ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jew uliante in hih biakinn kum 40 le kum 6 sung a kilam ahi hi. Ni thum sungin dingsak kik zo ding na hi hiam a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in biakinn a cih ciangin ama pumpi a cihna ahi hi. Tua ahih manin sihna panin amah a kithawhkiksak ciangin a nungzuite in Jesu thugen phawk kik uh a, Lai Siangtho le Jesu thugente a um uh hi. Topa in minthanna tang ta hen. Nungzuite na tawmin a thawhkik khit ciang Lai Siangtho le Jesu kammalte um pan uh hi ci mawk e gua hi tengah. Topa Jesu in ah, Jewish mite na i le hih biakinnpi, ni thum khit ciang ka lam ding kik ding hi, na susia zong un a cih Topa Jesu cih kammal pen Jerusalem biakinnpi kum 40 le kum 6 sung tawntung a kilam biakinnpi ni thum nin lam kik zo kei ni teh ci a. Ahi zongin Topa Jesu in, Lai Siangtho thak, Thuciam thakah na pumpi uh Pasian biakinnpi ahi ci mete, Kha Siangtho tenna biakinnpi ahihna hih tengah, Topa Jesu in na na gen hi. Ama pumpi ni khat ni ciang kisia dinga, tua biakinnpi, Kha Siangtho tenna biakinnpi ka pumpi pen ni khat ni ciang kisia dinga, ahi zong a thawhkik ding, ni thum khit ciangin ah ka lam kik zo ding hi ci. Sihna in a lencip zo lo in a thawhkik ding, a tangko khol, a genkhia kammal, i biak Topa Jesu kammal, tua pen a promise, tua a genkhiat kammal, a kipsak, a genkhiat kammal hih tengah a tangtungsak kik in ah a thokik takpi Topa Jesu hi ci-in ah tua kigen nuam hi hang. Tua ciangin ah Lungdamna Mate a lian 12, a neu 38 panin ah bang kimu thei hiam cih leh, thukham hilh siate le, Farisai mite in ah Topa Jesu kiang lim ngen leuleu e. Judah mite in sai a deih ngiatte hi guai. Tua pen Topa Jesu in ah bang a zong na gente hiam cih leh, kei kong kumkuan ciangin ah, a thupiang ding khempeuh gen e. Tua dan mah a, tua teng pian ciangin ah kei kong kum kik ding hi cih gen in. Tua ahih manin note in zong, mei, bang a leh, khuapang san khawng a suah ciang zingsiang khua pha ding hi, khua sia ding hi cih khawng na thei ding uh hi cih bangin ah na gente a. Tua dan mah in Judah mite in pen lim sai pen ah a thupi sak mahmahte uh hi a. I pu i pate in, i khe taklam sui kha leng kituah pha ding hi, ahi zong i mitkhu mul, i mitkhu ling le cih dan khawng, i khut sung thak le sum ka ngah ding hi cih khawng e, ahi na, sum paina om ding. Tua dan a i pu i pate zong Judah mite, i pu i pate i updan mah a Judah mite in zong sai kici limlim a umte hi a. Topa Jesu kiangah bang gen, sai khat a nget ciangin Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, Lungdamna Mate a lian 12 a neu 40na sungah bang, 38 pan hi in 40na beng sim ning, a vekin sim le, ngasa gilpi sungah sun thum le zan thum sung Jonah a um mah bangin mihing tapa zong sun thum le zan thum sung mah lei sungah um ding hi ci hi. Tuni-in ah a nungta Pasian Jesu Khrist in ah amah sun thum le zan thum, ni thum sung tawntung kivui-in, ni thum sung tawntung han a umin, ni thum khit ciang sihna in lencip zo loin gualzo-in a thawhkik ding. Hih munah zong, nungzuite kiangah amah a um mi, amah a zui mite kiang bekah kipulak loin, amah a langpang, amah a bawlsia nuam, Farisai mite, thukham hilh siate kiangah zong a thawhkik ding, kam a ciam, a thawhkik ding a gen tangtang i Topa Jesu hi a, a gen mawkmawk tawh khawl loin a tangtung takpi hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin tuni nu le pa, u le naute, i Topa in a kamciam kammal, hong thupiak kammal a tangtungsak i biak Topa hi a, tua Topa in i nuntakna sungah Lungdamna Mate a lian 28 a neu 20na sungah hun bei dongin note tawh kam tawntung ding hi a ci a, kamciam i biak Topa hi. Halleluiah. Tu Tuni-in ah hun bei dongah eite tawh hong omkhawm dinga kam a ciam Pasian in i nuntakna sungah a tawntunga hong ompih den Pasian ahih lamte phawk a, nisim i nuntakna, i kalsuanna ah, i sepna, i bawlna hi ta leh, i hawhna, i ciahna, i hihna bangbangah hun bei dongin note tawh ka omkhawm tawntung ding hi a ci i biak Topa in eite tawh a tawptan dong hong omkhawm ding i biak Topa ahih lamte phawkin thathak a la thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdamna Mate a lian 24, a neu 34na sungah zong bang na na ci hiam cih leh, van le lei a mangthang dongin, van le lei a mangthang zongin ka kammal khat zong mangthang lo ding hi ci hi. Halleluiah. Van le lei ni khat ni ciang vut le vaisuan mangthang kha ding a, ahi zong Pasian kammal khat zong lei-ah kia lo ding hi a ci biak Topa hi mawk e. Topa in minthanna tang ta hen. A nihna bang, a thulu nihna bang gen nuam i hiam cih leh, Topa Jesu Khrist thokik ahih manin ah Pasian taktak ahihna hong langsak hi. Halleluiah. Leitungah a bawlsa nate tung pan Pasian hong kilang a, van le lei bawlin, ni kha aksi bawl a, mihingte hong bawlin, tuate tung pan a nungta Pasian hong kilang hi. Ahi zongin ah mihingte in tel zo lo i hih manin ah a nunung penpen ah a Tapa Jesu Khrist leitungah mihing bangin hong piangin, tua Jesu Khrist leitungah hong paisakin ah Mary i gil hong kawmin, leitungah mihing bangin hong piang i Topa hi a, mihing bangin hong nungta in kum 33 sung tawntung a, leitungah hong nungta in kum 3 sung tawntung a Pa na semin, na lamdang tampi tak bawlin, gilkial dangtakte an vakin, tua khit ciangin ah kha dam lote a kha uh damsak a, gilkial mite, pumpi taksa dam lote damsakin, lungsim dam lo mite damna a pia i Topa Jesu Khrist hi. Tua khit ciangin ah singlamteh tung nangawn ah nang le kei tang dingin hong kipiakhia in, singlamteh tung nangawn ah mawh nei nang le kei tang dingin hong thumsak i Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih man Pasian taktak ahihna hih mun tengah Pasian ahihna kilang hi. Tua pen Rom a lian 1 a neu 4na ah kimu thei hi. Rom a lian 1 a neu 4na hong sim ning. Rom a lian 1 a neu 4na bang na na ci hiam cih leh, Kha Siangtho thu lamsangah ci lehang, misite lak panin vangliatna tawh a thawhsak kikna hangin Pasian Tapa ahihna thu Pasian in a kilangsak hi. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Hih tengah a thawhkikna hangin Pasian Tapa ahihna hih tengah hong kilang hi. Topa minthang ta hen. Sawltak Paul in ah Rom khua sungah a lai, Romte a laikhakna um mah bangin, tuni-in a nungta Pasian, nang le kei biak Pasian, Jesu Khrist singlamteh tungah hong si-in a thawhkikna hangin a nungta Pasian taktak ahihna hih mun san tengah a kimu thei hi. Tua ahih manin tuni-in nu le pa, u le naute, i nuntakna sungah eite hong nusia ngei lo a hong ompih den Pasian, Pasian takpi ahihna thawhkikna tungtawnin ah hong kilang Pasian hi mawk hi. Biakna dangte tawh i kilamdanna, tapidawte, thu um mite, Khristiante i upna laigil, biakna, i biakpiakna a laigil ahih leh tuni-in thawhkikna hi. Halleluiah. Biakna dangte tawh i tuamdanna, biakna dangte tawh i kilamdanna in i biak Pasian, a nungta Pasian a thawhkikna hi. Topa minthang ta hen. A thokik Jesu Khrist a biate i hih manin a tawntunga hong ompih den Pasian, hong nusia ngei kei ding hi ci-in ah kamciam i biak Topa in tuni-in eite tawh a tawntunga hong omkhawm den Pasian hi ci-in tuni-in a thakin kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah a thumna le a tawpna bang gen nuam i hiam cih leh, amah a um mite, amah dan lian mahin ni khat ni ciang a thokik dingte hi hang. Topa in minthanna tang ta hen. Tua pen ah Johan a lian 11 a neu 25na, tuni-a chairman pa hong sim zong hi-in, i pawlpi i thubulphuh zong na na hi hi. Tua tengah bang ci hiam cih leh, kei mah in ah thawhkikna le nuntakna ka hi. Kei hong um mi peuhmah a si hangin thokik teitei ding hi ci Topa minthang ta hen. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, tuni in ah a thokik Jesu Khrist a biate i hi a, tua a thawhkikna pen kinialna tampi tak um in, ka kigin tampi tak um in tuate pen tampi tak kong skip a, hehpihna tawh khualum bel thei mahmah mete, ahi hangin ah na ngaihsak ken kan lai unla tampi tak kong gen nawn kei ding hi. Tua lai-ah bang gen nuam i hiam cih leh thu um mite in a thokik takpi ahih lamte a tel theih nangin ah Jesu Khrist thokik in ah Pasian ahih lam kilang kei in ahih leh, ahih kei leh a kamciam tangtungsak lo hi leh singlamteh tung pan tuahkhia ziau in ah, ahih kei leh singlamteh tung pan Pasian hi ven, thakhat in lengto in ah van a kahto leh hi thei e. Power nei hi ven mete, Pasian hi ven. Sep theih loh a nei lo Pasian hi guai. Tua khit ciang singlamteh tung pan a kilakkhiat khit ciang han sung pan ni khat ni in ah thokik ziau leh ahi thei Jesu Khrist hi. Ahi zongin ah a kamciam a kipsak Jesu Khrist hi a, a kamciam a tangtungsak Jesu in ni thum ni ciang ka thokik ding hi a cih mah, ni thum a kammal mah a ngak tinten i biak Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian kammal kip a, Pasian kammal tungah a ding, kim le pam ah thudang tuamtuam gingging ta leh, leitung voice tampi tak zaza ta leng, Pasian kammal tungah a ding tinten thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciang guai, Pasian taktak ahihna maw, singlamteh tungah a kikhai laitakin ah a Pa tawh kihopih hi. Pasian a Pa aw, Pa aw, amaute in bang hih cih thei lo ka hih manin, cih thei lo uh ahih manin amaute mawhna na maisak in ci-in ah mawh nei mite tang dingin ah a Pa kiangah a thum Topa Jesu hi a, singlamteh tungah kammal sagih bang a lo, kammal sagih bang a gen i biak Topa Jesu Khrist hi a, Pasian taktak ahih lam tuni-in ah a thakin kigen nuam hi hang. Tua banah tuni-in i nuntakna sungah sihna in lencip zo lo a, a thawhkikna, tua pen amah thokik ziau in ah han hawmsak ziau leh hi thei e. Ahi zongin maw guai, thokik takpi hi ci-in ah minte tiam dingin ah 12 vei bang leitungah kilang lai hi a thawhkik khit zawh. 12 vei bang a kilangte sungah tuni-in ah i Lai Siangtho simna ah sawltak Paul in Korin khua pawlpite a laikhakna sungah na na gen a, a vekpi-in ah na na gen loin, ahi zongin sanggamte aw, note kiangah kong hilh, note in hong sangin kiptakin, note kiangah kong hilh lungdamna thu in Jesu Khrist thawhkikna thu hi ci a. Tua khit ciangin tua thawhkikna ahih leh tuni-in ama i phuahtawm, ama i gentawm hi loin a thokik Jesu Khrist a kilatna, a nungzui mite Peter kiangah kilangin, tua khit ciangin a nungzui 12te kiangah kilang a, tua bek a up loh ding uh dah ahih manin thu um mi 500te tungah kilang hi ci. Sawltak Paul in lai a ah laitakin tua 500te a tamzaw, tawm pawlkhat si khinin ahi zong a tamzaw dam lai hi ci hi. Topa in minthanna tang ta hen. A um lo mite a dingin a tetti um sitset in ah sawltak Paul in ah na na gen hi. Tua khit ciangin a nungzui 12te kiang kilatna na genin, James tungah a kilatna ahi zongin, Thomas tungah zong kilang mete. Thomas in nungzui 11te kiang a kilat laitakin amah um lo ahih manin a khut mapawn ka let mateng, a khut mapawn ka lawnkhak mateng um lo ding hi a ci pa tung na tawmah a kilang tektek i biak Topa hi a. Tua khit ciang hih sungah a ki-at lo ahi Luka lian 24na sungah, Emmaus khualzinna lampi ah nungzui nihte a khualzin laitakin zong a kilang i Topa Jesu na na hi hi. Tua khit ciangin a van a kah khit ciang, sawltak Paul le Stephen te tungah zong a kilang i Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Sawltak Paul in ah bang hangin ah a tawpna pen ah, kei pen ngeina banga suak, ngeina bangin a suak lo naungek tawh kibang hi napi-in kei tung zong hong kilang hi na na ci hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in ah sawltak Paul in ah ngeina bangah a suak lo ci-in ah a genna kammal ah a nuai ah bang na gen lai hiam cih leh, Pasian pawlpi mite, Khristiante, thu um mite bawlsia a vak kawikawi pa, a gina lo pen, sawltakte lak pan a gina lo pen hi mah ta se leng, kei tung nak tawm ah hong kilang i Topa hi ci. Halleluiah. Tua Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Sawltak Paul mah bangin i nuntakna sungah gina kisa kei kha ni ei guai. Thu um mite lak pan a gina lo pen hing, upna tawh zong a kalsuan ngam lo pen hing i cih laitak na tawm ah hong kilang nuam i biak Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni nu le pa, u le naute, 2025 thawhkik i dawnna hun sungah a nungta Jesu Khrist a biate hi. A si Pasian a bia hi kei a, a thokik a nungta Pasian a biate hi hang ci-in a thakin i kihanthawh nuam hi. Tua a nungta Pasian a biate hih mah bangin ah, nungta in ah thokik ahih manin a gensa kammal a lenkip a tangtungsak Pasian hi a, nungta in thokik ahih manin Pasian taktak ahihna hong langkhia Pasian hi. Tua khit ciangin ah tua a um mi khempeuh ni khat ni ciangin ah, sihna in lencip zo lo a thokik dingte hi. Topa in minthanna tang ta hen. Thu um mi nang le kei ni khat ni ciang a thokik dingte hi a, tuni i nuntakna ah tukum 2025 thawhkik i dawnna hun sungah, thu um mi Salom pawlpite Pasian a ding, a min le a gam a ding i kipiakkhiatna tampi tak den in ah, Sia Kam Hau in mete video clip ah zong gen khin in ah, tuni in ama hong kipiakhia, a nuntakna hong kipiakhia, sihna in lencip zo lo a thokik a nungta Pasian bia i hih manin ama a dingin a kipiakhia dingte hi hang. Ama lungdamna thu midangte kiang a gensawn ding a tangko kik dingin Topa in ei teng deih hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tukum i thawhkik dawnna ah guai, denin upaten zong zasak e mete. I thawhkik dawnna nek le dawn ding satauhziten bang vaihawm e. Gim mahmah, tawl mahmah mete satauhzite. Vaihawm siam vive hih manin ah lungdam mahmah hang. Tunin i sepna khempeuh Topa in ciaptehsak mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Pasian a dingah i sepkhiatnate Topa in ciaptehsak ahih manin, tuni-in Pasian na i sepna ah, pawlpi ah i kalsuanna i sepna ah, i hihna khempeuh ah a nungta Pasian, i biak Topa nungta ahih manin a tawntungah hong mu den Pasian, i hihna bangkim tel Topa ahihnate phawkin, tukum in ah tha a la thu um mi mimal kim khat ciat i theih nangin kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin i sep i bawlna tampi tak i kipahtawi ding hi leng pahtawi ding tampi tak i um a, tukum bang mete guai, khangnote in upate tawh kopin calendar hong bawl e mete, aina calendar hoih mahmah hong bawl in ah, i pawlpi events teng kimu gai e tua lai-ah. Pawlkhatte in mangngilh thei mete guai. A sawt lo a tu zaw ni 50 ciangin ah Pentecost Sunday khawng tung ding mete. Tua Pentecost Sunday tung dingin ah khat veivei ciang ei, calendar dangah kipia lo i ciah khat veivei ciang kimangngilh thei zel e. Tua khempeuh ding mah hong pia den, events khempeuh hong lak den. Tua i sepna i bawlnate khempeuh Topan thupha hong piaksakin hong ciaptehsak ding hi. A nungta Pasian a biate hih manin Topan i hihna khempeuh tavuan la, a kamciam, nang tawh kong omkhawm ding hi, hun bei dongin note tawh tawntungin kong omkhawm ding hi a ci Pasian. A kamciam tampi tak tangtung khin hi ei guai. Topa Jesu in si in singlamteh tungah kikhai in a thuak ding khempeuh a theisa hong paipa hi ei. Ni thum khit ciang ka thokik ding hi ci-in tua kamciam kip khin in, tua ciang leitungah amah khawlsuak ding, nungzuite in zong ngaih cih taka ngai guai, thu um mite, sawltakte lungleng lua van a kah ding ciang, ahi zongin ah kei va pai in ahi leng, kei sangin ah Kha Siangtho note tawh omkhawm ding, Kha Siangtho kong pia ding a, tua Kha Siangtho note tawh tawntungin omkhawm ding hi ci-in Pentecost ni-ah Kha Siangtho hong buak takpi hi. Tua Kha Siangtho, Jesu Khrist tu-in ah a pumpi lei-ah hong um lai hi leh, hih Charlotte ah Salom pawlpi sungah hong um leh, pawlpi dangah om kha lo ding e, aina state dangah om kha lo ding, Kawlgam ah om lo ding. Ahi zongin eite dingin thu um mite dingin a hoih penpen gelin, amah vanah kah in a Pa tokhum taklamah nang le kei a dingin ah hong thumsak den i biak Topa hi a, ama tangin leitungah tu laitakin Pentecost ni-ah hong kipuasuk ahi Kha Siangtho eite tawh tawntungah hong omkhawm den, i haksat hun, i lunglen khuangaih hunah hong hehnem den, comforter mete. Tua Kha Siangtho eite tawh tawntunga hong omkhawm den dinga hong paisak i biak Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua a kamciam tangtung khinin a kamciam a gensa thu a tangtung lai ding tampi tak om lai hi. Topa in minthanna tang ta hen. Ni khat ni ciang meitung tuangin ah amah thu um mite sam dingin ah hong pai kik lai ding hi. Halleluiah. Tuni i nuntakna sungah thu um mi nu le pa, u le naute, i Lai Siangtho simna ahi zongin, i genkhiat Pasian kammalte ahi zongin, i nuntakna sungah a nuntakpih thu um mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin a thakin i kihanthawn nuam hi. Ka tawpna penpen ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, a tawntunga hong umpih den Pasian, eite hong taisan ngei lo, khuahunte bangzah in sia ta leh, leitungah thu lamdang tuamtuam piangin mihingte dalzawh ding ahi lo ne, natural disaster khawng piang mete, a tabawa bidan tampi tak, haksatna tampi tak piang ei. Mihingte nan zawh loh ding thu tampi tak leitungah hong piang hi. Ahi zongin ah nungta ahih manin ah hong nusia ngei lo i biak Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. I innkuan sungah, i mimal nuntakna ah, i pawlpi sungah bangbang thu piang ta leh, bangbang haksatna tuak ta leh, i sangkahna hi ta leh, i nasepna ah lungkiat theih nang tampi tak om kha inteh. Ahi zongin nusia ngei lo i biak Topa a neite hi hang. A thokik Jesu Khrist a biate hi hang ci-in kihanthawn nuam hi hang. Khatvei lai ci ni in ah, khatvei lai-in a ka nunung penpen ah, khatvei lai-in 1965 le 1975 kum kikal tengah, hih gam America gamah, Vietnam gal tuni dong mete citizen a suak khit den zong sin kha ding. Vietnam gal hong piang in ah, Vietnam te tawh gal hong kido in ah, America te le Vietnam te gal hong kido uh hi. Tua a kido laitak un ah bang thu ka laisim khakna hi maw guai. Tua America te le Vietnam te gal hong kido uh a, tua laitakin ah, America gam sungah lungkia thanem dikdek in ah ki-um a, Vietnam galten zo zel, a tawpna ah Vietnam ten zo ding maw, American zo ding maw ci-in ah lungkia thanem in ah lamet bei in ah mi khempeuh hong um uh hi ci. Tua laitakin ah bang thu om hiam cih leh, a tawpna ah Vietnam ten America galkapte hong zo in ah, America galkap 58,220 a nuntakna hong bei in ah hong si uh hi ci. Tua bangin a thanem thazawngkhal kisa mahmah in a om laitak un, biakna lamah la phuak siam mahmah hi. La tampi tak a phuak Bill Gaither a kici pan a zi tawh a kiten khit uh hi-in, ta tanu nih nei khinin tapa khat a suak ding a neih laitak uh hi a, tua a tapa hong suakin tua a tapa a neih ding uh ciang lungkham mahmah in a, khuahun sia mahmah kawmkal pan hih gal, gal sung pan, gal haksa kawmkal pan ta nei ding ci-in a lamet bei in, tua khit ciangin a USA gam sungah Pasian si khin hi ci upna a than laitak ahih manin, a nungta Pasian nungta nawn lo hi ci upna tawh America gam sungah tua upna a om laitak kawmkal ah hih bangpi teng tawh tapa nei ding ci-in a haksa sa mahmah in a lungkia thanem in a, launa tawh kidim in a om laitakin, tuate nupa in a tapa Benji Gaither a kici khat nei hi ci. Tua hong neih ciangin a, a tapa mailam ding a ngaihsut ciang lungzin huai sa mahmah in lamet bei sa mahmah hi. Ahi zongin a Topa in hopihna bangci bangin hopih hiam cih leh, la khat pia in bang la pia hiam cih leh, Because He live mete, nungta ahih man ci, nungta ahih man, bangbang piang ta se leh, phamawhsak keng, zong lau bek keng, mailam hunte a khut sung um ci thei ing. Ama nungta ahih man ka nunnan man nei. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Leitung thupiang a ci a ni tung kingah leh lametna khat zong um kei. Ahi hang nungta ahih man ka nunna in a, ka nuntakna in lametna tampi tak nei hi ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua la hong phuakkhia mawk hi guai, tuni-in i nuntakna maw guai, a nungta Pasian a bia, nu le pa, sanggam u le nau, khangnote i nuntakna sungah nungta ahih man i nuntakna lametna tampi tak um hi. Kamciam pia hun bei dongin note tawh kamkhawm ding hi a ci Pasian hi a, kamciam tampi tak Lai Siangtho sungah promise tampi tak hong pia Topan nang le kei tungah a promise a kem den, promise keep pa cia lai saksak mah bang a promise a kamciam bang liangah a tangtungsak i biak Topa a biate i hih manin tunin i nuntakna sungah, tua a nungta Pasian i biakna sungah lungkiat theih nang, haksatna ahi zongin ah, huihpi nung in ah tuihual i nuntakna sungah om kha inteh. Ahi zongin a nungta Pasian a biate i hih manin eite a tawntunga hong ompih den Pasian hi ci-in a thakin i kihanthawn nuam hi. Jesu Khrist thokik takpi a nungta takpi in ah a nungta Pasian a biate i hi ci-in tuni in ah i kihanthawn hi. Khangnote, worship makaite le music tumte hong kahto in ah, Pasian min phatna la, khangnote lot ngah zawhzawh ci ni mete, Because He Lives ahi zongin ah, amau i teel bangbang mete khangnote tungah ap ni in ah worship makaite in makaih in i vekpi in ah, worship makaite in makaih ciang i vekpi in ah dingto ding hang a, i vekpi mah in ah Topa tungah ki-ap ni, nu le pa, u le naute. Khat veivei ciangin lamet bei thei kha hi hang ei, i nuntakna sungah Pasian um takpi hang ei, i neu tung panin ah biakna sungah khangto hi kha ni. Ahi zong khat veivei ciang lamet bei i kisak hun tam veipi tak um kha inteh. Topa um takpi le hih bang ka tuak kha tam i cih hun um kha inteh. Ahi zong i Topa in nusia ngei lo Pasian ahih lamte phawkin i vekpi in ah ki-ap khawm in ah thu ngen lungdam kohna tawh a tawpna ken khup ding hi ing cih kizasak hi ni, lungdam.